Үтүө күндү саҕам сир олохтоохторо, бары спорду сэҥэрээччилэр, эфиргэ тайм аут биэрии ыытааччы Николай Бестинов. Дьэттон бүгү сэрэппиппит курдук, биһи студиябытыгар бүгүн ыалдьытты кэллилэр. Бу ох утытын аан дойду Олимпийскай оонньуулар таһымнарыгар таһаарбыт дьоннор кэлэн биһиэхэ ыалдьытты олороллор. Ол курдук ааспыттааҕы Лондоннааҕы Олимпиада кыттыылааҕа, Россия чемпионката аан дойду кубоктарын кыайыылааҕа Кристина Тимофеева кэлэн олорор уонна кини аҕата тус тренерэ Саха сирин үтүөлээх тренерэ Владимир Николаевич Тимофеев кэлэн олороллор. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ биһи бүгүн кэпсэтиибит быһа эфиргэ буолуоҕа. Онон ким интириэһиргээн интириэһиргээбит бэйэҕит ыйытыыгытын 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан эрийэҥҥит биэриэххитин сөп. Сөп, оттон кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Дьэ, оттон быйыл эһиэхэ күрэхтэһиигит түмүктэннэ, дии, 2015 сылга. Улахан күрэхтэһиилэр барыта бүттүлэр. Онон дьэ түмүк таһаарар кэм кэллэ. Быйылгы сыл хайдах эһиэхэ буолла? Владимир Николаевич саҕалыырым. Тын быйыл сүрдээх тыҥааһыннаах сезон ааста диэххэ сөп. Ол курдук оттон быйыл билэргэ курдук олимпийскай путевка оонньонно. Бары көрүҥнэргэ барытыгар ол иһигэр биһиэхэ. Онтон биһиги командабыт Россия командата дьахталларга путевка ылла. Сыалыан үс үчүгэйдик ылла олох аан дойдуга баран дьахталларга бастааннар путевканы олох спокойно эрэллээхтик ыллылар. Хомойуох иһин оттон уолаттарбыт пока путевка тиксэ иликтэр. Оттон билигин даҕаны эрэл баар, онно онтон бэлэмнэнэ сылдьаллар. Төһө элбэх күрэхтэһиигэ Кристина кытынна бүгүн уонна төһө астынныгыт кыттыгытыттан? Онтон сүрдээх быйылгы күрэхтэһиилэр бары официальный күрэхтэһиилэргэ Кристина аан дойду чемпионатын атынтарга бартыгар кытыннылар ол кытынна ол курдук оттон кубоктарга бартыгар кытынна саамай оттон быйылгы туох эппиэттээх күрэхтэһии евроигры онно эмиэ команда киирэн кытынна онон оттон күрэхтэһии быйылгы сылга киниэхэ сөптөөх күрэхтэһиини ааста диэн мин Кристина оттон бээн хайдах кытынын диэн аатын Быйыл ханатан тиэххэ Европейские игры диэн Бакуга ыытыллыбыта бу түөрт сылга биирдэ буолар күрэхтэһии. Быйыл бастакытын ыытылынна. Онно эмиэ эмиэ 2012 сылга курдук дьэ Лондон Лондоҥҥа курдук эмиэ команданан төрдүс миэстэ буоллун дьэ. Бэйэн оны кыттыбыккын кэпсээрэ. Туох аналаах кэллин Бакуттан? Тон Олимпиада тэҥнээх оҕус күрэхтэһии оҥоро сатаабыттар диэххэ сөп. Тон европейскай бастакы оонньуулара Ото олус долгутуулаах эмиэ. Оттон биһи сыалбыт задачабыт диэн оттон бастакы миэстэни ылааһын диэнтэ Россия симэрдэми хамаандатан. Оттон кыаллыбата диэххэ сөп төрдүс миэстэ эмиэ Олимпиада же курдук. Онтон өссө да элбэх үлэ тон түмүктэри быһаарбыппыт, туохтан оннук буолбутун, туохха үлэлиир наадатын. Так бэйэм лично микска даже ыппытым. Ол эмиэ биир үрдүк результатым буолан сөп. Тоҕо диэтэргин мин микска хаһан даҕаны Россия хамандыырыта иликпин. Ол үс кыргыттартан ким үрдүк результаттаах ол микскатар диэн. Онтон а так та бэйэбин хайатахпына түмүк таһаардахпына уопсайынан тон результатым нормальный эрээри кыратык спаррингаҕа өссө даҕаны күүскэ үлэлиэххэ наада эбит диэн түмүк таһаардым. Онтон бу үс сыллааҕыта дии эн бу куба аан дойду кубогар үчүгдүк кыттыбытын дии онно олимпиадаҕа барар тиэскити он очолго хас саастаах он аҕыста он аҕыс саастаах этин онтон билигин уже эйигин бары билэллэр буолла дии бары Россияҕа ол кэнтэн чемпион буола сылдьыбытын онон холобура билигин хайдах хайдаҕай кыттарга наоборот эппиэтинэстээх дуу или хайдах чэпчэки дуу Оотон чэпчэки иһин бир диэбэккин, тоҕо диэтэргин биһиги көрүҥмүтүгэр даже эдэр даже оҕолор тыахтарын сөп, кырдьаҕастын даже тыахтарын сөп, онон эдэрдэр таххан иһэллэр, опыттаах да буолларгын иһин биир технически, психологически тон күүһүрэн биэриэххин наада, ону кытта тэҥэ. Оттон эппиэтинэһэ быдан улахан курдук хананабын чэ мол он аҕыс саастааҕар. Оччолорго эйиин ким да билбэт булаа. Ата оннук курдук. Ата иһин бир билэллэр молодежка иһин бир такка жаһыдьууппунан а так ол күүстээх курдук отон мировойга такка жуатаҕым буллаа. Сөп сөп. Онтон эһиил буолар олимпийскай оонньууларга дьэ билиммэ санаабар бу аан дойду түһүлгэтин кэнниттэн арыгыраата дьэ балаһыанньабыт. Тоҕо диэтэр бу ким диэтэ Ксения Перова, Свердловск, Инна Степанова Бурятия уонна Туяна Дожиева Забайкальскай край. Ити үс кыыс Россия сүүмэрдэмэ хамаандатыгар кыһыл көмүһү аҕаллар дьэ аан бастакытын историяҕа. Онон ити ньуччалыы туох баар дьэ өс хоһооно баар дьэ победный состав не меняют. Ол оннук буолуо да, ону төһө ыарахан буолар эһиил кыттаргытыгар. Эһи бэйэҕит ханаҕыт. Онно биһиэхэ төһө улахан маннык туох баары ньуччалытах шанс эһилгиэ. Сөп, оттон ити, конечно, ити сүрдээх күүскэ кыйдылар. Онон оттон биһиэхэ ыараата. То ыараабытын биһиги син биир иннибит диэки барабыт, эми до конца киисэбит. То спорт диэн спорт оннук, онон оттон биһиги шанспыт өссө баар, тоҕо диэтэххэ именной буолбатах. Онон оттон билигин эмиэ күүскэ бу ааспыт сезоҥҥа хайдах ааһан эрэ сезоҥҥа хайдах биһиги туох ошибкалаахпытын туох туохха сылаабайбытын анализтааммыт өссө күүскэ өссө туохха үлэлиир былаан баар. Сөбөттө биһиги бу түөрт сыллааҕыта дии түөрт сыллааҕыта биһиги бу ох саха ытыыта Саха сиригэр маннык улахан таһымҥа тахсыа диэн биһи эрэйбэтэхпит табылаа дии түһэн да баттаппатахпыт холобура биһиги бу ох сааны ытыыга олимпиадаҕа кыттыахпыт диэн онтон биирдэ соһуччу убаайа хадара күлүмнээн кэлбитин диэн уонна олимпиадаҕа кыттан хаалбытын уонна биһиэхэ уже планкабытын улаатыннаран истэххит иһи дии билигин биһиги олимпиаданы диидебит дии оны урукку оннук ботах була дии билигин уже эн кыттаҥҥын билигин аан дойду таһымыгар тэбистеҥҥэ бу ытаҥҥын өссө эдэрдэргэ хадьын рекорд олохтообу кыппат Россия Россия сүүмэрдэмэ командатыгар дии Онон дьэ бу ох саатын иһики бу аан дойду Европа уонна олимпийскай таһымга таһарбыкыты биһи киэн туттабыт. Ол эрэн биһиги эһиэхэ эһиил буолар бу Россия отборугар хитиини баҕарабыт. Онно дьэ Россиябыт ханна буолуй? Ханна буоларый уонна тугу кыйахха нааданый? Тугу көрдөрүөххэ нааданый бу Олимпиадаҕа барарга? Оттон чемпионат России эһиил апрельга буолуохтаах. Таганрогка эбэтэр Алуштаҕа, Крымҥа. Онон тренерскай составына федерация баһарыахтаах. Оттон эһиилги задачанан туруордахха олимпийскай олох точно барар составка киирэр баалаах уопсай составынан туруораллар. Чемпионат России эбиһээт үс иһигэр лидергэ баар буолуохтааххын. Онно эһиил чемпионат Европы бар. Ол онно май ыйыгар буолуохтаах, онно эбиһээт эмиэ тройка иһигэр бар буолуохтааххын. То онно уопсайынан ылан көрдөххүнэ биһи хас сыл аайы наар сбор барабыт. Сборбут эбиһээт контрольнайдардаах. Эбиһээт бэйэ-бэйэбитин кытта спаррингалаахпыт, ону барытын суруйан иһэллэр. Оннук же курдук ол результаттарынан көрөннөр любой күрэхтэһиини ылан көрөллөр. Например, чемпионат да буоллун, Кубок России да буоллун, кыракый международный да күрэхтэһиилэр буоллуннар барытын анализтааннар ол бүтэһигэр бэс ыйыгар бүтэһик составы этиэхтээхтэр. Сөп. Өйдөөтүбүт. Дьэ эрэ биһиэхэ эрийэн тиийдилэр. Истиэххэйин. Алло. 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 Алло, истэбит. Хантан эрийдигитий? Алло, үтүө күнүнэн бу Сунтаар улууһуттан Туралысова Сардаана диэн хаҥырабын. Үтүө күнүнэн. Эрэ, ыйытыыгын? Владимир Николаевич уонна Кристина бэйэм эмиэ Горнайтан төрүттээхпин охсааҕа дьарыктана сылдьыбытым. Уонна буолла бу Хаха сирин именно оҕунан ытыы спордун бэйэлэрин санааларын күүстэрин-уохтарын ууран туран Сахабыт сирин аата таһыдьарыттан улаханнык киэн туттабын уонна махтанабын. Интиитигэр улахан ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Кырдьык оттон охса көрүҥүн иһиги бу хайынардаххат дии аан дойдуга тахсыахха сөбүн дакаастатахха онтон бу олимпийскай оонньуу кэнниттэн хаха эригэр төһө бу охсаанын ытыы хайынна Төһө элбэх киһи дьарыктанарый билигин? Онтон бу особенно кырдьык Олимпиада кэнниттэн сүрдээх хамсааһын барда. Ол курдук улуустарга даҕаны, бу куоракка даҕаны сүрдээх оҕо тардыһан, особенно кыыс кыыс оҕо манна бу күн бүгүҥҥэ дылы бу дохсуҥҥа мин биһиги дьарыктанабыт. Онно көрдөхпүнэ сүрдээҕин олох оҕо бөҕө кэлэн ааһар, оҕо бөҕө кэлэн дьарыктанар, боруобаланар. Онон оттон мин санаабар бу Олимпиада кэнниттэн сүрдээх хамсааһын таххан эрэр диэн көрөбүн. Сөп. Ону иһи аймаххытыгар эмиэ элбэх охсаанатар киһи бар дии. Олора Ханна те манчаран түр көрөбүн. Элбэх Тимофеева диилэ. Хайа бу Кристина кытта сылдьар дуу Ну ким Розалина диэн да? Розалина да бар, Евгения да бар. Олар олар туһунан кэпсээрэ сиһилии. Оттон Тимофеева Евгения мин аҕам бииргэ төрөөбүт быраатын кыыһа буолар, эдьиийим буолар. Кини тон дьарыктаммыта эмиэ хинраатта, бииргэ уорга дьарыктаммыппыт. Оттон билигин кини резервнай составка бар Россия кэнигэр чемпионат России төрдүс место буолан турардаах. Анна Тимофеева Розалина бар, ол мин племянницам. Аҕам бииргэ төрөөбүт убайын сиэнэ буолар. Аты кини билим молодежный составка, основной составка бар. Эми бииргэ нар сборданааччыкпыт. Онтон кини эмиэ балаччыта өр дьарыктанар. Сүрдээх үчүгэй эбит. Бары бары дааны Россия сүүмэдеме командатыгар барды кытта. Сөп сөп. Онтон арай эн бу оҕолонуон дии хин бир ханыма ыал булан оҕонуом. Онтон оҕон оҕоҕун окко биир ханалааххын дуу? Холобура эһэтэ уже туох буолар була үтүөлээх тренер. Ата билбэппин ат бэйэтэ баардааны бары оттон мин оннук күспүнэм хайыам дии санаабаппын. Оттон а так биир поколение оннук баар буолаан оттон мин санаабар бир оҕо жыталара буолар. Онно бу түгэнэн туһунан оҕо рекламалыххара ох ох саа диэн эйиэхэ тугу биэрдэ тугунан үчүгэй өрүттэрин кэпсээрэ. Оттон Киһиэхэ ханнык хаачыстыбаны бу хайыыры закаляйдыыры ханнык хаачыстыбаны бу күүһүрдэн биэрэри? Тохса иһин биир спорт курдук буолан механабар дисциплинаҕа уопсайынан тоҕо диэтэргин биһиги туох баар матчаспыт ити техникабыт өттө барыта контролу ирдиир онон барытын контроллуу бэйэҕин эмоцияҕын даже контроллуу сылдьыаххын наада онтон уонна спортсмен буоларын тулууру Эбиһэт тан ыллын дааны иһин биэр бары ханыыларын курдук табан киирэн барбаккын. Эбиһэт эмиэ барыта дьарыктан тутулуктаах. Оннук же курдук тулуйаҥҥын, дьарыктанан, өссө күүскэ дьарыктаныаххын наада. Оттон онно физическэй өттүнэн хаччытыах да диэхпин баарбаппын. Ол гынан баран биһиги бары ханыыларын курдук тугу да гыммаккыт дииллэр. Олорун биһиз органар ОФП барабыт. Особенно бу кыһыҥҥы өттүгэр. Онна тон Мин санаабар элбэх табаарыстанным, өссө бу онно-манна бараммын, аан дойду үрдүнэн даже табаарыстардаахпын. Оннуттан хаамай үчүгэй диэн тан бу бачча элбэҕи ситиһэҥҥин, эн бэйэн, например, ааккын ааттатаҕын, дойдугун көмүскүүгүн, оттон ол хаамай үчүгэйэ Россияҕын киэҥ туттааһына диэн. Оннуттан спорт сайыннарыыта охсааҕа бу хаамай Мин санаабар чоолох туһугар баҕас кыһаллыахха сөп. Наһаа үчүгэй тыллар буоллулар. Биһиэхэ эрийэн тиийдилэр, истиэххэйдэрэ. Алло. Алло, истэбин. Алло, дорооболору, хантан эрийдигитий? Бу куораттан эрийэбит. Аха, дэрэ ыйытыгын. Мин ыйытабын туох диэн, оҕону ханна дьарыктыаххытын сөбүй? Уонна сорожениены хантан ылыахпытын сөбүй? Аха, сөп. Өссө иккис ыйытыыны ылабыт. Алло. Алло, дорооболорум. Дорообо, хантан эрийдигитий? Куораттан Булсак диэн киһи Владимир Николаевичка вопрос. Улахан махтанан туран ситиһиилэргитигэр өссө төгүл эрэнэн туран вопрос ити ити бастакы киһиппит боппуруогар ааты эбиллэрэ буолуо. Көрүҥҥүт чэпчэкитэ суох көрүҥ мин билэрбинэн. Оттааҕы тигин эмиэ хыната хоччо хыналаах оҕус Уопсайынан ким көмөлөһөрүй финансовый эйиэхэ мин билэрбинэн Кристина университет студена Онтон игин көмө иҥин баар дуу, хайдах ити боппуруоһу быһаараҕытый республикаттан иҥин? Көмө баар дуу? Дьэ интэриэһинэй ыйытыылар киирдилэр. Дьэ бастаан тугу ыйыттылар? Оҕо оҕо хайдах дьарыктанан сөбүй? Холобура билин бир оҕол передачаны көрдө бу бүгүн дьэ оны оҕонон дьарыктанар эбиппин диэтэ. Онно хайдах хайдах гынар кини? Бастакы тугу хамсаныыта хайдах хайдах буолуохтай? Ити кини тон бэйэтэ самостоятельно сразу дьарыктанан барбат. Бастатан туран манна куорат если куоракка буоллаҕына Манна киһиргэ оҕо спортивнай школалара үлэлииллэр. Ол курдук Дохсуҥҥа спорт комплекска, футбольнайга уонна Дюша 4 онно эмиэ охса отделениета дьарык үлэлиир. Иннэ тиэннэр оттон тренердэр үлэлииллэр, онно тиэннэр бэйэлэрэ баҕалаах оттон Дюша 4 түөрт тренер үлэлиир, Дохсуҥҥа үс тренер үлэлиир. Онон бу куорат иһигэр сөптөөх специалисттар үлэлии сылдьаллар. Онно тиэннэр обращайся гыннахтарына кинилэр онно бэлэр определисканнан ылан дьарыктаныахтарын сөп. Онтон ити инвентарь дьыалатыгар буоллаҕына, тон бастаан хаҕалыыр киһигэ мин наар урут кыра оҕолорго кытта дьарыктана сылдьаннар төһө кыалларынан төрөппүттэр көмөлөһүүлэр алдьархай наадалаах поддержкалара онно биир өттүнэн оттон ити кэлии бары дьарыкка кэлэн баран нэдиэлэтэ хастары үстэ түөртэ сылдьар холобур онно үчүгэйдик определисканы онно сылдьыахтарын наада онтон иккиһинэн булан инвентарь дьыалата инвентарь дьыалатыттан билиҥҥи үйэҕэ мин ханаан көрдөхпүнэ наһаа ыарахан оһох доступнай начинающайдарга Тон билигин манна если киһи булуон сөп он кырата 11-12 тыһыынчаҕа ти мин бу аҕай хонуктаахта ти дохсуҥҥа дьарыктана дьама оҕолортон иһиттэхпинэ 11-12 тыһыынчаҕа нормально ити хаҥа хаҥа оҕоло дьарыктанааччы оҕолорго холобура ок көстүөн сөп диэн манна Дьокуускайга баар курдук мин туохтаатым өйдөөбүтүм. Онон оттон манна кинилэр если инвентарь дьыала бастатан туран инвентары баһарыахха наада төрөппүттэр мин ити баҕара санаабын этэбин. Онтон дьэ кэлэн үчүгэйдик дьарыктанан барыахтарын сөп диэн тохтугун өттө. Онто биир ох төһө кэбирэҕэй? Төһө өр барар атлаһа Моника тыһыынча атлаһабын онтута. Онтон начиная бастаан хаҕалааччыларга конечно, уларыйара түргэн хэпт. Оҕолор улааталлар, бэйэтэ мастерствота үрдүүр, разрядтанар. Ону ону мин ыһанаабар маннык баран иһэр хэпте. Кыра оҕолор кэлэллэр, улахан улааппыт оҕолор уже ол оҕолорго маннык атыылаан доступный сыанаҕа бэйэтэ баран маннык баран иһэр эбит. Урут мин туох били горнай үлэлиирдэхпинэ оннук же тугунан мин бэйэм оннук оҕолору бэйэм туохтааммын төрөппүттэргэ кэсэтэммитин уох булларар этим. Сөп сөп. Онтон Кристина оҕон олорбут диэн баардай былырыын дии. Оҕон олорбут дии хаҥа оҕ олорбут. Онтон хантан ылын? Ханна оҕонтордугу Оттон Охпун мин сылга хаста да олортуохпун сөп. Оттон былырыын ол Корея тиийэн бараммын тренерим уларыппыта бэйэтэ. Хойт диэн охко фирманнан. А так ол кэнниттэн биир сылытан бараммын отол 2014 сылга полностью ыппытым сезону. Онто ол кэнниттэн уже бэйэм урукку охпун ылбытым бу кыһын. Оттон ол онон кыратык ытан бараммын сборная Россия миэхэ хаҥа ох биэрбиттэрэ. Дьэ ол гынан иккитэ үстэ сылга иһин биир уларытабыт. Ол улахан оннук нобас суох. Тоҕо диэтэргин матчаас эмиэ уларыйар туохтаах түгэннэрдээх, алдьанар да түгэннэрдээх. Оннооттон техника биир сиргэ турбат. Наар сайдан иһэр, үчүгэйдэр көстөн иһэллэр. Ону оттон тренерскэй состав наар боруобалаан көрөр баҕалаах. Онно кимиэхэ хайдах охбассара ол эбиһээт барытын боруобалаан көрөҥҥүн билиэххин сөп. Онон өссө даҕаны миһанаабар эһиил да олордуохтара, хайдах даҕаны олортуннар, главное тон бэйэн туоххун булуоххун наада буоллаачы. Отут Корея туһунан эттин дии. Кореяҕа төһө өр дьарыктаммыккыный? Ону Кореяҕа дьарыктаммытын туһунан кэпсээрэ. Та Корея уопсайынан ылан көрдөхпүнэ биир сыл курдук дьарыктанным. 2014 кыһын барбытым. Ону 2015 сылга январьга кэлэн бараммын өссө да бара иликпин. Тон дьарыга онно үчүгэй. Хас күнэ неделяҕа хас күнэ дьарыктанабыт. Оттон биирдэ эмэ уһулуйдаххына тренерин бэйэтэ көрөн уже этэн хынньаныаххын сөп диэн этэр. Оттон базата олох үчүгэй. Тоҕо диэтэргин ылан көрдөххүнэ биһиги Россия, бүтүн Россия үрдүнэн ханна даҕаны кыһын 70 метр дьарыктамматтар, тон халгыҥҥа диэн. То ол Карьятия мин Кимҥа хаар да түстүн, туох да түстүн дьиэ иһиттэн бииһин биир 70 метр дистанция, олимпийскай дистанция дьарык баар буолан ол үчүгэй эмиэ. Ол ордук улахан плюс берер. Эн аҕар ол туу берден яха ол дьарык. Биир хыл дьарыктен Киһи түмүктэр оҥорор була киһи холобура дии. Тон Туох уратылаахтар иһин? Уратыта диэн мин хаамай бэлиэтии көрбүтүм диэн тон мин спортсмен дисциплината быһылаах. Онно олох улахан киһини тренери убаастааһын диэн күүстээх эбит. Тренер этте олох этиллэ тон быһаарылла барбат олох ол оҕолор спортсменнар истэн баран раз оҥоро түһэллэр туох диэн да мөккүспэттэр. Оннуттан мин улахан санаабар тон миэхэ техническэй өттүнэн эмиэ элбэх көннөрүүлэри оҥорбута. Ол эмиэ улахан көмөлөһөр. Онна оттон психологическай өттүнэн эмиэ ыарахаттар баар этэ диэххэ сөп. Тоҕо диэтэргэннэ тренербин кытта биир тылынан кэпсэтэр ыарахан этэ. Өссө төгүл нөрүөн-нөргүй күндү Саха сирин олохтоохторо бары радионан истээччилэр уонна телевизорынан көрөөччүлэр. Эһиги Time Out биэриини истэ көрө олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар ох саа туһунан кэпсэтэ олоробут. Манна Олимпиада 2012 сыллаах Лондоннааҕы Олимпиада кыттыылаахтара Кристина Тимофеева уонна кини аҕата тус тренерэ Владимир Николаевич Тимофеев кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Биһиэхэ тута эрийэн тиийдилэр, ону истиэххэйин. Алло. Алло, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Хантан эрийдигитий? Чурапчы улууһуттан эрийэбин. Аха, дьэр ыйытыгын. Мария Попова диэммин, республика бастакы охчута буолабын. Ээ, сөп. Онон, дьэ, бүгүҥҥү бу охчуттар тахсыбыттарыгар үрдээҕин үөрэн, долгуйан бу истэммин эрийэн эрэбин. Уонна хаамай бастатан туран Владимир Николаевиһыттан дьэ кыралаах үлэтэ сыаналанан бу Христината кини үлэтин таһааран иһэриттэн мин бу биэһинчэ сыл ох эҥэр үлэлэһэ сылдьар киһи быһыытынан интириэстээх киһи буоларым быһыытынан үөрэн-көтөн долгуйан тураммын сүрдээх истиҥник Тимофеевтары Владимир Николаевиһы Анатолий Николаевиһы эҕэрдэлиирбин көҥүллэ. Улахан махтал. Горнай улууһуттан Тимофеевтар оттон мин кинилэри билэбин Мин ытаһыртахпына кэлбиттэр окко уонна бу кинилэр онно ыччат сылдьаннар эдэр бэйэлэрэ бу билиҥээҥил сааһыра быһыытыйаннар оттон күн бүгүҥээҥил бу окко сыралаһан төрүт этэргэ дылы ох быраҕыллыбытын кэннэ республика үрдүнүгэр быраҕыллыбытын кэннэ оҕотох Горнайга хаалбытын кэннэ кинилэр бурдубыыкаайы кылһаҕаттан ситими быспаккалар бу олимпиадаҕа тиийэ таһаардылар диэхпин баҕарабын. Онон Христина, дьэ оҕобут кытаат оххун төрүт күн аайы этэргэ дылы илигиттэн араарыма уонна этэргэ дылы оттон ити бэйэн итэҕэскин эттин онтугар күүскэ үлэлээтэххинэ арааһа биһи тугу эрэ ситиһэрбит буолуо уонна хайдах ити бастакы олимпиадаҕа тахсыыгар эмиэ мискэччи этэ онон билин даҕаны туох эрэ тыаһы таһаарарым буолуо диэн биһиги охчуттар, ветеран охчуттар эрэлбит улахан уонна дьэ өссө үрдүк ситиһиилэри дабайыттар дабайан ис уонна оккун төрүт сыалгар үчүгэйдик ыытан ис. Махталы кытта. Улахан махтал. Иккис телефонун истэбит. Алло. Алло, истэбин. Алло, дорооболорун, хантан эрийдигитий? Дорообо. Мин Чурапчыттан эрийэбин. Аха. Бу оҕус айыннаран өссө үрдүк үрдүктэн үрдүккэ дабайан иһин диэмин этиэхпин баҕарабын. Сахаларга эмиэ маннык үчүгэйдик ыталлар эбит диэн көрдөрөр гына Олимпийскай оонньууга таһаарбыккытыгар ити үрдээх үрдүк көрдөрүү өссө да көрдөрүөххүт көрдөрөн иһин Мин былабы Чурапчыга Стааһапка дьарыктана сылдьыбыт эмиэ биир охчу тэрийэбин. Тарда үчүгэйи кытта. Эһэ, наһаа үчүгэй тыллар. Махтал, наһаа үчүгэй тыллар. Онтон мааҕын ыйыппыттара дьэ, туох өйөбүл баарый, холобура бу наһаа сыаналаах көрүҥ була дьэ, хотун тыаханна элбэх сборга бараргытыгар хаччы наада, күрэхтиигэ кыттаргытыгар онно туох ким көмөлөһөрүй? Онтон Өйөбүл хайдаҕый? Кристина өйөбүлэ суох диэн буолбатах, кини полностью билин обеспеченный, барыта кэлиитэ ити матчааһын өттө өттө проблема суох, ол курдук правительство тугунан ити олимпийская программа киирэн хаччы көрүллэр, онон биһиги ити чааһыгар холобура проблемабыт суох диэн мин холобура этиэхпин сөп. Кристина билин ханна үөрэнэҕиний? Суфуга. Суфуга хас курс? Үһүс курспун. Бен Олимпийский эрэл училищетын билебин Битерен турарда. Битерен ма билин онно Аха. Сөп. Уонна так манна ыйыппыттара э туохпутун кэпсиэхпитин наада. Хайдах хас сааска саҕалаабыккыный охсаан дьарыктанаргын уонна оттон бэйэн тускунан Хөрдат диэн манна элбэх баай киһи WhatsApp-ынан көрдөспүт. Оттон мин бэйэм 10-11 хастаахпар дьартан хаалаабытым. Тонна ол кыра уолаам төрдүс эрэ кылаас. Хаһыптаах тоҕо хоҕатта диэх хаһып. Ол иһин аҕам кытта онно ол кэмҥэ дьиэм дьартанатта бииргэ төрөөбүт. Аҕам тренер буолан бииргэ батыһа дьууппут. Эдьиийим дьартанар этэ, мин таах көрөр этим, ымсыырар этим. Онтон оннук гынан где-то 2-3 ый таах сылдьыбытым. Онтон дьэ обычный тренировочный ох биэрбиттэрэ, оттон ким да ыппат. Просто таах разминкаланар эрэ ох, онно миэхэ хөптөбөһөр буолан чугастан 100 метреттен таах шиитытылыыр этим мээнэ. Онтон дьэ уже күүһүрэн бэһис класска уже ох туттарбыттара, ноҕос туттарбыттан онтон уже дистанция таххан күрэхтэһэн кыйталаан киирэн барбытым. Ол бастакы хидиилэрин кэпсээрэ. Оттон бастакы улахан ситиһиим диэтэххинэ, Дети Азияттан хаҕаламмыта. Иккитинчи сыллаахха манна бэйэм лично үһүс миэстэ буолбутум. Онтон онтон ыла уже сборныйга киирбитим. Онно раз первенство мира барбытым. Онно Дээппин ушахас буолбуппун. Онтон онтон ыла уже эһиилги сылыгар наар постоянно молодежный сборный составыгар киирэммин сбордана сылдьан табаарыстынан элбэх табаарыстынан сборный составыгар киирэммит первенство мира бараммыт 2009 сыллаахха уже рекорд олохтооммут кадеткалар Аан дойду рекордун кадеткалар составынан иккис место буолбуппут. Онтон ол кэнниттэн уже молодежный составынан первенство Европы даҕаны, первенство России да кыайан турардардаахпыт элбэх. Сөп, наһаа үчүгэй. Дьэ, онтон билигин Владимир Николаевич диэхэ. Кини көрүүтэ баар атын буолуо дьэ. Кристина хайдах этэй? Оннотон кыра оҕо Хайа бар төрөппүт, хайа бар оҕо холобура оҕото тугунан эмэ занимайся үөрэх таһынан тугу эмэ занимайся гынар диэн оттон биһи төрөппүттэр ийэлээх аҕа буолар буппутна то оҕолорбутун онно манна бартын боруобалаан көрбүппүт кинилэр бээлэн баралларына отон барыта хаддара хаддара туохтан барыта отон биир даҕаны таба туохтааҕын суох курдук этэ. Барытын культурнай да ити музыкальный да өттүгэр, үҥкүү, оннук да спорт өттүгэр барыта боробуоннан көрбүттэрэ. Оҕо мин буолан наһаа ол окко бастаан ыҥыртаабатаҕым. Онтон Сыыйа баайа Уларыта сылдьаллар, туох да биир сиргэ түптээн, тохтоон, серьезно дьарыктаныы суох этэ. Аты чоххо кэлиҥ мин улахан бастаан улахан кыыспыныттан оккобуруулаабытым. Онуттан эмиэ мундуйданаары гыммыта. Эмиэ ханнар атын барыан баарар курдук этэ. Онуттан баран боробулаан көрбүтэ. Эмиэ хаддара харыла онтон били чугас аата чугас буолан быһыттан арый бэйбэр тардаммын оттон оннук хаҕаланан барбыта. Онтон Кристина бэйэтин эппитин курдук оттон уонна үчүгэй диэн оттон бу үтүө дьыаланнан биһиэхэ ити дьиэбит ити дьарыктана сир холобура тугут миэстэтиттэн медиака тутулуктаах биһи бэйэбит түөлбэбитигэр онно аэропорт кураанахтан турбута били хылды тоҕулду кэнниттэн ол тугу аэропорду биһиги сөргүтэммит уларытаммыт холобура оҕолор занимайся гынар урок таһынан занимайся гынар түөлбэ үлэһиттэрэ бээлэрэ онно муста онно манна мероприятие ыытар туох оҥорбуппут ол оҥорууга олор диэбит таһа этэ онон оттон онно киэһэ үлэ чааһын кэнниттэн оҕолору мунньаммын оттон онно хаҕалаабыппыт оттон бастакы ити ох сайдыытыгар биир тирэх буолбут ити ити миэстэтэ аэропорт биһиги Бэдьистээххэ турар аэропорт зала туохта хааммыт онтон дальше хаҕаланан уже бээлэр уже ылларан оттон күрэхтэһиигэ бараллар баран маннык улуус республика диэн мунаттан уже оннук хаҕаланан баран испитэ Түгэнэн туһунан дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээлэ. Оттон биһиги мин үс биһиги бииргэ төрөөбүттэр үспүт мин ортокубун убайдаахпын тубайбытын Антон Николаевы билэҕит бэккэ диэн кини миигин топораабыта кырдьык бу спорт бу көрүҥэр уһуйбута. Ол диэххэ мин бастаан мытаахха мытааҕас кылаастаах оскуолатын бүтэрэн бараммын убайбар кэлэммин олорон эрэммин киниэхэ кини били тирэнньэдиир дааны кинини көрөммүн хадерин тирэһиргээммин бэйэм оттон атын көрүҥүнэн дьарыктанаадьыбытым атын көрүҥҥэ арый хайысхалаах этим ол онтон уже ол окко уйубун көрөммүн боробулаан көрөн бараммын оттон хөбүлээммин оттон дальше оннук дьарыктанан бэйэм оттон оҕолорго манчаары 79 сыллааха майа буолбу манчаары чемпионабын оҕолорго ол кэнниттэн оттон бэйэм ону оскуолаҕа икки сыл дьарыктаммытым онтон Биир сыл армия барыахпар дылы эмиэ хааламмын онно Баһаан Тунуска дьарыктаммытым. Ол кэнниттэн армия кэнниттэн үөрэххэ кэлин киирэн бараммын манна Дьокуускайга эмиэ кыратык тон дьарыктаммытым. Ол кэнниттэн тон уже үлэһит буолан бараммын тохтоон ити тренерскэй үлэҕэ көһөммүн оттон ити үлэлии сылдьабын. А так убайым быраатым биһиги үс үһүөн оҕонон ыппыппыт. Онтон хаамай ситиһиилээхпит уонна званиелаахпыт бырааппыт этэ как спортсмен, мастер спорта ити Женя Тимофеева папата биһи буоллаан иккиэн кандидаппыт олуннаттан тренерскэй үлэбит арый табыллан Оҕолору куоран иһэр бахтар поколение поколение. Сөбиэхэ ориентитлер истиэхэйин алло. Алло. Алло, үтүө күннэ. Үтүө күнүнэ хантан эрдигитий? Бу хаҥаластан диэбит. Аха, дэрэ. Туох чынайтаары. Кристина Кореяҕа баран дьарыктаммыта быһыылаах этэ. Корея тренердэригэр уонна ити Сана Кореялар наһаа күүстээхтэр этэ туохха. Олимпийскай туохха оонньууларга кинилэр үксүгэр бастыыллар быһыылаах. Аны ити уонна ити Корея усунан дойдута хайдаҕый дьоно-сэргэтэ уонна итэҕэллэрэ ханныгый? Кинилэр Корея строй в основном христианскай итэҕэли ылыммыттар диэн баар этэ. Оны баар. Сөп, маған Кристина кэпсээбитэ, өссө төгүл кэпсиэхэ Корея туһунан. Оттон итэҕэллэрэ аһай, христианствоны ылыммыттар, католиктар. Хас өрөбүл аайыттан бараннар молись гыналлар. Аннаттан ырыалыыллар быһылаах билбэппин, мин бэйэм онно сылдьатаҕым. Так тренерим наар хас өрөбүл аайы барар, семьятын кытта. Тон дьоно эргэтэ диэтэххинэ, мин Кюсан диэн куоракка олорбутум. Сеултан где-то үс час айанныыгын. Куората, это куорат диэн кыркый деревня курдук. Эрээр улахан баа университеттаах. Ол онно мин общагатыгар олорбутум, үөрэммитим, корейскай тыл үөрэппитим. Оттон Опсайынан бары һырдык баа, сэмэй баа дьоннор кэлэн тириэһиргиллэр, онно раза бэйэбит киһибит курдук хаҥараллар, тоҕо диэтэргин азиатскай харайдааххын иин дииллэр. Ону хоох Россияттан сылдьабын диэтэххинэ, эбээн эһээн оччоҕо туохтар да иин дииллэр, кэриэйдэр да иин дииллэр иин. А так, так көрдөххүнэ онтонно большинство бары ынырык спорду сэҥээрэллэр эбит. Ити хасыр даайа туран көрдөххүнэ даже бээлэр маннык хаама сылдьар им буоллар, скандинавскай даҕаны ми анна хайдыылаах сүүрэллэр, кырдьаҕастыын эдэрдиин оннуттан ох саа эмиэ кинилэргэ олох биллибит номер один буолар. Оннуттан хас олимпийскай күрэхтэһии аайынаар кыһыл көмүс мэдээллээхтэр эбиһээт, онон бары охчуттары билэллэр. Онон мин көрдөхпүнэ спорт өттүгэр улахан ситиһиилээхтэр, онно улахан эмиэ поддержкалаахтар эбит. Туох тон хаамай улахан ордук үчүгэйэ диэн кинилэр стадионнара диэн ох сааҕа диэн специальнай баар эбит. Ол курдук биһиэхэ Россияҕа бүтүн Россия үрдүнэн биир даҕаны оннук спорткомплекс туохпут даҕаны стадиоммут даҕаны оһоо дьарыктанар. Онно буоллаҕына чуть ли не хас куорат аайы почти бар. Так дьоннор аһынтан сирбэтаҕым диэххэ сөп, сөбүлээбитим. Уонна так наһаа аһыыны да хии барбатаҕым, риһинэн даана аһаан олоруохха сөп. Сөп, наһаа интэриэһинэй. Сөп, онтон бу корейдар диэтигит Корейдар бу аан дойду лидердары, өссө кимнээх лидердары бу аан дойду үрдүнэн? Тон кытайдар. Азиатскай дойдулар олус күүстээхтэр, тайпыйдар эмиэ буолаллар. Отто уонна Америка ынырык хайдан эрэр олус күүскэ. Олимпийскай Давида, эти классическая, онно блочный Давида олохо тэҥҥэ корейдар кытта бииргэ тан иһэллэр. Сөп, онтон аан дойдуну эттибит, онтон Россия иһигэр мин көрдөхпүнэ ити европейскай ньуулар маны көрдөрөллөр этэ дии. Барыта Бурятияттан дьаллар эбит. Эр дьоҥҥо даҕаны дьахталлар даҕаны барыта Бурятиялар эбит. Кырдьык да оннук да, бу холор лидердэр да бу Россия үрдүнэн. Онтон оннук ылан көрдөххүнэ, аха, уопсай даже составынан ылан көрдөххүнэ, где-то отучча чордунча бырахыана большинство барыта Бурятия состава буолар. Онно эмиэ быдан күүскэ хайдыылаах, оннотон конкуренциябыт большинство буряттар буолаллар. Уонна атын регионнар өссө кимнээх бааллар кими билэтэн Билетен көрөххө хөп Мособластары, Москваны, Забайкальский край, Бурятия, Онно биһиги хахалар эмиэ таххаба быыһыгар эмиэ барбыт. Онтон кырдьык бу кэнниги кэмҥэ сайдан эрэбит. Бу охсаат түөр холобура бу манна Россия түһүлгэтэ ыытыллыбыта дии. Россия Кубок России дии. Уонна быйыл чемпионат России ыытыллыбыта үс күрэхтэһии дии. Первенство. Уонна бу айын туохха мандьытаахха норуттар кэлнааҕы турнир буолбута дии. Холобура ол күрэхтэһиилэр туһунан кэпсиэххэ эрэ. Ата ол бастакы күрэхтэһии буолан турар дии. Мин олус үөрбүтүм, тоҕо диэтэргин биһиэхэ манна мээнэ ыытыллыбат охсаатыһынан. Оттон үчүгэй диэн оттон араас дойдуттан кэлбиттэрэ. Ол курдук мин тренерим же бэйэтэ эмиэ кэлбитэ. Бэйэтэ блочнай охтор оххо дьарыктыыр биэс уоллаах. Олортон ол икки уола сборная Корея бааллар. Анна ол хаама ситиһиилээҕэ бу азиатскай оонньуу кыайыылааҕа баар этэ, кыттыылаах. Ону кытта подругам кэлбитэ Майя Джаггер, кини чемпионка мира буолар, 2013 сыллаахха. Эмиэ Ким Хентакка дьарыктанар Кореяҕа, онно олорор, билин үөрэнэр. Оннуттан Турцияттан кэлбиттэрэ, Германияттан кэлбиттэрэ. Олус диэн тэрээһиннээхтик ыытыллыбыта. Эһиил эмиэ оннук жаһаҕанан бара туруо диэн саныыбын. Туох ханаала хаалбыттара это манна бастакыларын кэлэһэн рохтасастарай? Та бастакы вопроһунан хаар баар до сентябрьга диэбиттэрэ. Тэһэ тымныыны диэтеттэн хаар хуох диэбитим. Так үчүгэй баҕайы погода турбута ол күннэргэ только соһуйбуттара диэн тан машкара быһылаах. Аннаттан өһүлээбиттэрэ аҕай раз баҕайы дойдулаабыт дойду оннук тыа быһыгар була манньыттаах ону чумпута диэн онно бу өрүһүн бу көстөн сытар диэн балыктыыллар даҕаны таххан онно уопсайынан спорка наһаа тон көмө эһиэхэ ынырык көмөлөһөллөр эбит диир оннуттан туоҕа поддержката улахан буолан эһиги ситиһиэх элбэҕи ситиһиэххит диэн баҕа санааларын хаалларан барбыттара. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Оттон ити эн өҥөн эмэ онно улахан булаайа холобура эн бу олимпиада кыттыбата аан дойду кытта хабатаан туола холобура эн кэлбэттэ буламанна. Хуолу холооччу дии ханаадыла. Ол иһин алгыны ол иһин ол иһин де китиэн ханаады. Элбэҕи. Оннотон эн Владимир Николаевич туох диэтин дии? Элбэх туохтан тутулуктаах диэтин дии? Инфраструктураттан, зал баарыттан элбэх тутулуктаах диэтин дии? Онтон биһиэхэ бу дохсуммут бар дии. Онно элбэх күрэхтэһиилэр да буолаллар, дьарыккыт эмиэ онно буолар батта да. Онно буолар. Онтон холобура атын регионуга хайдаҕай? Холобура охса төһө маннык туох заллаахтары дьарыктанар? Онтон олох тэҥинэн олох сайдан иһэр. Ол курдук оттон Бурятияҕа үчүгэй базалаахтар. Ол курдук оттон ити кыһыҥҥы өттүгэр утуттуу метрэлээх, даже биэһон метрэлээх заалар ыллыбыт аҕыйах ыллааҕыта, үс түөрт ыллааҕыта. Туохха Читаҕа, Забайкальеҕа улдьахай улахан билигин даже российскай уровеннаах спорткомплекс былааннанан проега оҥоһулла сылдьар. Вот уоннатан атын регионнарга Таганрогка буоллун холобура Ростовская областка уонна Великие Луки Псковская областка хардьахха үчүгэй мин Псковская область кэнэ техмин барабын Дьахай улахан даже сайыҥҥы дистанцияны ытар только охчуттарга диэн эрэ тутуллубута былырыын киирбит үлэҕэ. Ити курдук регион-регион аайы бартыгар туохтар базалар тутулла тураллар. Билигин даҕаны бааллар, үлэлии тураллар. Онон холобура сайдыы Осина Россия үрдүнэн баран иһэр холобура тэҥҥэ. Ити буряттар күүскэ ылсыбыттар эбит диэханаллаах дии. Ити көрүҥҥэ. Тоҕо диэхэ тунти эттери Кристина 34 бырыһана барыта сборной Россия. Тоҕо диэхэ дьахан маастабас сөптө. Урут даже ити икки тыһыынча сыл хаҥатыгар икки тыһыынча бу ааспыт үйэ бүтүүтүгэр били күрэхтииргэ бараһартахха сүрдээх элбэх бу Россия күрэхтэһиинээр элбэх участник бар буолааччы бэйэлэрин дойдуларын күрэхтэһиитигэр. Онон онтон ити билигин тем более ити сборнайдар бары Бурятия, Забайкалье буоллаҕына сайдыы барыахтаах. Онно федерация тойоно эми Бурятия киһитэ да? Иши Иши оттон бэйэтэ Забайкалье. Забайкалье. Онтон хэтэр. Онтон хэтэр. Онтон оннотон. Кини ол даҕаны иһин влияниета баар буолуохтаах диэн. Сөпсүрдээн тиһини кэпсэтии буолтурар. Рекламный тохтобул кэнниттэн салгыахпыт хана даратыман. Дьэрэ кэпсэтиибитин салгыыбыт. Эһиги тайм-аут спортивнай биэриини көрө, истэ олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үллибит телефоннарбыт бу экраҥҥа сурулла сылдьаллар. 32 00 66 32 11 66. Сөп. Дьэ, оттон бу сүрдээх ыарахан көрүҥ. Дьэ, охса холобура күрэхтэһиигэ хас биирдии хамсаныы барытын быһааран сөп дьэ. Холобура, олох кытаанах ньиэрбэ наада. Холобура, кыратык биир сыан оҥордун миэстэҕэ тиксимиэххин сөп. Онтон эн холобура күрэхтэһиини хайдах настройкаланаҕыный, Кристина? Тон күрэхтэһиини большинство тон бастакы очередынан туоххун көрүөххүн наада, ох сааҕын контроллуоххун. Биһи наар хумуйабыт, ыһабыт, күрэхтэһиигэ кэлэн баран хумуйабыт, онтон хасыҥ күҥҥэр эмиэ оннук уже. То ону же контроллуохун надо, тон онно психологическай давка миһин бир бар буолар. Тон самое главное ол бу куһаҕан санаалар киллэримиэххэ наада. Туох баар иһин биир куһаҕан да дьарыктар бааллар, үчүгэй да дьарыктар бааллар. Ону главное бэҕэр ол үчүгэй ытыыгын, үчүгэй хатаммыт түгэннэргин түбэр хатааҥҥын тон ханааңҥын. Онуттан главное технически оҥоруоххун наада. Биһиэхэ биирдэ эмэ буолааччы маннык олох табар хатаабыт киһи диэҥҥин. Онтон техника туһунан олох умнан биһэллэр. Онтон же эмиэ ошибка таххар. Ол иһин оттон главное бэйэн хайдах дьарыкка барбыт, оҥорбут үлэлэргин санааҥҥын эбии тугу да киллэрбэккэҕин главное бэйэн үлэҕин үлэлиэххин наада, оҥоруоххун наада оччоттон оценкалааҥҥын, анализтааҥҥын, тыалгын диэн, ардаххын диэн барыта эмиэ оннук кэминэн туран. Оттон туома суеверие диэн бар дуу? Айаха. Оттон оннук оччо улахан суох. Оттон а так мин оннугу бэлиэтээн көрөөччүм ол. Күртиинне туудан хайваккына. Тохтолухан. Сөп биһиэхэ эриэн тиийдилэр истиэххэйин. Алло. Алло, истэбит. Үтүө күнүнэн. Или мен ыйдыахпын баран генетическая предрасположенность диэн бар да оҕонон ытыыга. Холобур ити Чингисхан дьонун иһиттэххэ танаахтахха буоллаҕына атынан хүрдэн иһэннэ 500 метр прицельная стрельба оҥороллор. Онтон бу манна улла биһаҕа хэригэр Казахстанна омуктар бу хаҕаларга тэһэриилэһэр күннэригэр отой үчүгдүк ыталлар эбит. Мин санаабар бу кырахсааннаамахтар эбэҥкилэр, эбээннэр, чуукчалар, юкагирдар курдуктартан эһиги дьарыктыыр кыахха суохтар. Интригэни ыйытыы киирдэ. Туох тиһаан Владимир Николаевич? Конечно, бу саха омук да буоллун уонна аан дойду омуга норуота барыта бу ох сааннан аһаан сиэн бэйэтин көмүскэнэн даже с хорохторуттан атын дойдуга тиийэ хэрилэ сылдьыбыттара. Онон ол да буоллар омук омук олох адатын холобур сыһыана окко бу диэмин көрөбүн мин элбэх хиринэ сылдьаммын түбэһээччибин атын омуктар оҕонон традиционнай оҕонон тыыларын. Онон та биһи сахаларга осынан хаамытыгар бу оҕонон ытыы дьарык мин бэйэм ханаабар бар диибин хэпте. Если күүскэ үчүгдүк дьарыктанар үчүгдүк бу маассабас үчүгдүк хайыннаҕына. Мин бу традиционный охпутун хайыннардахпытына мин ханаабар дьахай бу туох оҕонон ытыы өссө күүһүрэ этэ диэн мин бэйэм көрөбүн уонна санаабын хэптэ. Тоҕо диэххинэ эти этэн аһарбытым Бурятияҕа традиционнай оҕоно дьаххай күрэхтэһии ыыталлар, дьарыктаналлар. Бэйэлэрэ айан бэйэлэрэ бүрээттии бэйэлэрин санааларынан токкуйдарынан выдумкалаан дьаха арааһынай оҕо оҥороллор. Ол даже биһиэхэ баар манна аҕалбыттара билим Манчаарыга тугунан традиционнай оҕонон ытааһын эрэрдэниллэр. Онон ити билин үлэ баран эрэр ити традиционнай окко. Онон мин өссө бу манна эфиргэ таххыбычча өссө манна этиэм этэ биир саха норуота осенан адьаха мындыр дьоммут дэнэбит. Онон мин ханаабар дьон ылыстаҕына мин ханаабар бу бэйэбит сахалыы охса элбэх буолуо уонна өссө хайдыа этэ диэн мин адьаха көрөбүн уонна тон эрэнэбин даҕаны хэптэ. Онон мин баҕарыам этэ бу биһи сахалар традиционно оккол сыаххайыҥ уонна ити тугу көрүҥ хайыннарыаххайыҥ диэн тугу. Бу соторутааҕыта Кымҥа статья таххыбыта да билин ити мин дьаха биһирээтим онно участь кыттыы далбытым атынан сүүрдэн иһэн ытыыга диэн федерация арыйбыттар онно тиннэ хайыннарар баҕалаахтар итинник биһи холобура итинник туохтары ылан хайыннаран истэхпитинэ ылсан истэхпитинэ ми ханаабар бу биһиги өссө окпус саада бу олимпийскай туохха тахка этэ диэн мин дьахха итини эрэнэбин. Онтон бу ох саатын спортивный школалара бу ханнык оройуоннарга бааллар, филиаллар? Бу билигин элбээн турар. Почти бу центральный улуустарга үксүлэригэр бааллар. Хомуйа ити билигин дьэ үөрэнэ сылдьаллар оҕолор специалистар билэр аҕыйахтар. Оннуттан ол да буолла билигин арылланнар даже хоту арыллан үлэлээн эрэллэр. Онтон таха улууска үлэлии тураллар. Осынан отон ити ити өттүгэр эмиэ хайдыы таккы баран иһэр эбилли. Сөбөтү бу Кристиналар биһи билэбит хаамытым бу биллэр көстөр спортсмен була охсаа. Онтон атын кэскиллээх оҕолор баалар дохолор бу эр дьоннорго Оттон ити этэн аһарбыт курдук биһиги путевкабыт эр дьоммутугар билигин арый тиийбэххэ оттон ылбахха сылдьабыт. Ол курдук Россиялары билигин аан дойдуга эр дьоҥҥо арый туох оҕуспут сылаабай оҕуспут диэн мин бэйэм көрөбүн. Ону тэҥ оттон Россияҕа Россия уровенын кытта тубуйа ханна биһи дойдубут если оннук буолла биһи Саха сиригэр эмиэ оннук буолуон сөп диэн бэйэм көрөбүн. Ол да буоллартан талааннаах оҕолор бааллар. Олору кытта үлэлэһиэххэ наада, үлэлэһэ да сылдьабыт. Оннуттан если эрэл баар, үчүгэйдик сөптөөх былааны, сөптөөх хайысханы ылан үлэлээтэхпинэ эрдэ дьоҥҥо таххыахтара диэн билэ. Оттон кыргыттарга бу Кристина кэнниттэн ити пүпү курдук ити Женя Тимофеева, Розалина Тимофеева, Евдокия ким Валя Евдокимова бу бүтэһик Россияҕа молодежка иккис буолла. Аңа бу быйыл хаҥа молодежка таххыбыт оҕо кыыс. Онон оттон ити эрэллэр бааллар. Училище олимпийскай эрэллэр школаларыгар. Улахаттарга оттон ити биһиги оттон билигин эрэлбиттэн оттон ити бу Женя Тимофеева былырыын үһүс буолбута дьахталларга Россияҕа уонна быйыл төрдүс буолла. Онон уровенын тута сылдьар, лидердэргэ сылдьар Россия тугар сборная хатана сылдьабыз диэн мин суохтум. Онон үлэ баран иһэр. Махтал сиэли кэпсээбитин дьэ оттон Кристина аны эн бэйэн бу хаҥа хаҕалаан иһэр спортсменнар эйиҥ бу туох курдук көрөллөр буолар премьер холобур курдук көрөллөр онно эн тугу сүбэлээн этиэн этэй холобура үрдүк таһымҥа тахсарга туох ханнык хаачыстыба нааданы бэйэн сүбээн амаҕан биэрэр онно баҕаһан ааҕан Оттон самое главное тулуурдаахтык дьыртаныахха наада элбэхтэ. Даже фанаттыахха наада диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан Хаамай туораттан көрөр техническэй туох буолан туораттан көрөр киһи билэр туох ошибкалааххын, туохха сыһаргын, оннуттан ол ол туһугар тренергин истиэххин наада. Куруук сүбэлэтэн, амалатан, туох диэтэ да диэн истэҥҥин, анализтааҥҥыт иккиэн. Оннуттан физически эмиэ дьарыктанан диэхпин баарбын то дьарыктар бараханыыларын курдук ээ туох үһүтаах оҕо тардым тыттым да үттаа диэн физическэй өттүнэн эмиэ күүскэ сайдыахха наада төһөнөн күүстээх охтооххун оччонон көнөтүк тыалга ылларбакка ол бу помехаларга ылларбакка таатын кыҥаабыт сиргэ точно көтөн тиийиэҕэ диэн аннаттан мен абар тон спордунан дьарыктанан, онно чөл олоххо тардыһын. Наһаа үчүгэй. Дьэ, биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр эһиэхэ барҕа махтал. Саната тэбин бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаатылар. Бу ох сааны, саха, сахалыы ох сааны, ох саа көрүҥүн бу аан дойдуга, Европа олимпийскай таһымҥа таһаарбыт дьоннор Кристина Тимофеева уонна кини аҕата тус тренерэ Владимир Николаевич Тимофеев. Дьэттон кырдьык эһиэхэ бу эппиэтинэстээх сылгытыгар эһиилги сылга үрдүктэр үрдүк ситиһиини уонна дьэ эһиэхэ спорт баяна дьэ мичик кыннын диэн алгыс тылбытын тиэрдэбит. Дьэ манан биһиги биэриибит түмүктэнэн хас чэппиэр ахсын күнүс икки чаастан Николай Бестинатын тайм-аут спортивнай биэриини көтүтүмэн аныгыскы эфир өссө интэриэһинэй буолуо. Биһигини да бииргэ буолун.